hea toidu festival Grillfest. No nii, grilli, kaubamaja uudised aastal 2022 Grillfestil. Tervist, uudiseks on meil see, et meil on väga mitmekesine ja suur valik põnevaid grillimise maitseainid. Millised on teie enda lemmikud ja mida juba rahvas on proovinud ja heaks kiitnud? Me siin proovime erinevad asju, aga siin lemmikud pole välja kujunud, eks iga, et head asja saab erinevad asjade kokku sobitada nii, kui igal ühele meeldib. Mina tahaks rääkida sellest, et kui me siia tulime, siis tegelikult sa ei saanud kohe alguses rääkida, sest sa olid maitsnud just ühte uut teravat kastet. Ja see võttis isegi sinusugusel mehel väikse pisara silmast jooksma, oli nii? Tõepoolest oli, et meil on jah, need teravad kastmed on ikkagi päriselt ka teravad ja proovisin just maailma kõige kangema pipraga, siis Carolina Reaperiga kastet ja siin kuuma ilmaga tõmbas naha märjaks. Näita meile seda kastet ja teie otsige ülesse siis grilli kaubamajast ja maitske ise ka.